Tu savais que si tu cueilles des ombelles de sureau, que tu prends un citron fraîchement cueilli dans ton jardin, Un citron? que tu enlèves les fleurs de tes ombelles, que tu sors ta plus belle planche à découper, que tu prends ton citron et découpes quelques tranches, tu les ajoutes dans un saladier avec un peu d'eau, puis tu laisses reposer 24 heures. Pas de nuit. Le lendemain, si tu filtres, que tu ajoutes du sucre, et qu'enfin tu fais doucement chauffer pendant une dizaine de minutes, alors tu obtiendras un délicieux sirop à diluer avec de l'eau, parfait pour les maux d'hiver tels que la grippe et la toux.